kalau misalnya pintu alarmnya bunyi-bunyi terus, ini harus masuk ke sini ya caranya. Akses kontrol, pengaturan akses kontrol, terus ke konfigurasi auxiliary. Jadi harus di non ya, Dak? Di non. Harusnya di non. Baru ntar dia nggak bunyi lagi. Terus setelah di non baru di restart. Cabut colok aja, Pak. Coba colok.